ອັນຈັ່ງນັ້ນອາດຮູ້ອາດຕຶດຈັ່ງໂຕຍົມໂຕຈະຕາລໍຈັ່ງໂຕບາດັກຕອກຈັ່ງໂຕອັນບ້ານຮູ້ຄະອາດໂຕບາດອກອາດຮູ້ດອກຈັ່ງອາດອາດໂຕສົມຍົມມີຕຸກສົມອໍລູກຊ່ວຍຍົມພ້ອມຍົມກໍນາຈະລໍອາດບ້ານເດຊື່ຕໍ່ໃດບະປົນລໍອີ່ປຶ້ງອີ່ອາດບ້ານເດລໍຄວາຂາດຕຶງອໍສົມອໍລູກຊ່ວຍຍົມພ້ອມສົມຊ່ວຍຍົມບາດນະຍົມລໍງ່າຍມີຕຸກ nếu sập ngày đi rồi bàn tê nhưng bị ca trong đây bị phun rồi phim bàn thì xong ở lục chui trong thang nhưng rồi ngày tục không má na ta có rùi chứ có má chi ngày rồi bắt khoảng nghỉ tôi na rồi tôi na tôi cứ rồi ba mình rồi như tôi rồi tê chứ ham lấp bạn bố vô thay nâng bố tạ bàn tới chuộp lục dây lục ta đã miên chùm ngư hay nâng bí ca tiếng ọc nha ní bạn bố tơ bố vô thay cầm sọt mên tên bạn đã bày cầm ọ dư dư xôn bóng bố nhường tạm nát tu sơ na nực xài chì vượt bất rồi bọc bố quát đo cầm sọt chùm ngư bố vô thay nâng bố tạ đôi tỏ tơ bạn សូមគោរពនឹងជម្រាបសួរបាទទៅកាន់អង្គភូមិមីងពុកម៉ែបងប្អូនជាទីគោរពជាទីស្រឡាញ់ទាំងអស់គ្នាបាទសាជាក្មេងម្ដងទៀតបាទបាទអនុញ្ញាតគោរពជម្រាបសួរទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនអង្គភូមិមីងលោកយាយលោកតាទាំងអស់គ្នាបាទទាំងក្នុងទាំងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពជាទីរាប់អានផងដែរបាទបាទថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំបាទទាំងពីរពូវុតពុតៈបាទធ្វើដំណើរមកក្នុងសុកកវាញបាទ ក៏មានភារកិច្ចបាទទាំងពីរនាក់ដែលសពរស់ជន់ខ្មែរដែលក៏រស់នៅឯសហរដ្ឋអាមេរិកបាទគាត់ក៏បានពឹងពាក់ខ្ញុំបាទពុវុតពុតៈដើម្បីស្វែងរកក្រុមគ្រួសារញាតិមិត្តបាទដើម្បីគ្នាជាពេលជាង20ឆ្នាំមកហើយបាទហើយឥឡូវនេះគឺពួកខ្ញុំរហូតជូនគាត់បានជួបហើយបាទបាទដោយគោលបំណងហើយហើយក៏ពួកខ្ញុំចាក់ចេញអំពី ផ្ទះដែលត្រូវជាសាច់ញាតិរបស់បងប្អូនភូមិរ៉ាបាទនៅភូមិរ៉ានៅវត្តតឹងថ្ងៃបាទនៅស្រុកកកោបាទបាទហើយក៏ខ្ញុំមកដល់កវាញនេះគឺតកបានទទួលដំណឹងអំពីបងប្រុសដែលគាត់រស់នៅក្នុងស្រុកភូមិខាងលើនេះគាត់បានជម្រាបថាមានលោកតាលោកយាយបាទពីរនាក់ដែលប្រពន្ធបាទដែលគាត់រស់នៅក្នុងខ្ទមកំសត់បាទ ហើយគាត់មានជំងឺប្រចាំកាយទាំងពីរនាក់ប្តីប្រពន្ធតែម្ដងសួរថាលោកតាគាត់ពិការជើងហើយលោកយាយគាត់បាក់ចង្កេះបាទហើយពិការទាំងពីរបាទហើយសុខទុក្ខគាត់យ៉ាងណានោះអ៊ំពូមីងលោកយាយលោកតាចាំទៅស៊ូទាំងអស់គ្នាបាទសុខទុក្ខគាត់យ៉ាងណាហើយអ៊ំពូមីងចាំតាមដានបន្តទៀតបាទពីសុខទុក្ខគាត់ពីជីវិតខ្សែជីវិតពិតបាទហើយរីឯផ្ទះគាត់នោះគឺនៅពីក្រោយខ្ញុំដងខ្ញុំនេះតែម្ដងអ៊ំពូមីងបាទ អញ្ចឹងសូមអញ្ជើញបាទសូមអញ្ជើញអង្គភូមិទៅជួបគាត់ផ្ទាល់ជាមួយខ្ញុំបាទទាំងពីរដូចតទៅបាទបាទជម្រាបសួរអ៊ំបាទជួបបាទសូមបានជម្រាបសួរឯសុខសប្បាយជាទេអ៊ំទាំងពីរឈឺចុកម៉ែឯវេទនាចង្វាប់ព្រោះគេឲ្យហូបហ្នឹងមិនឈឺខុសទៅបងអូអ៊ំប្រុសគាត់មានជំងឺហ៎គាត់ឈឺឲ្យដែរអ៊ំប្រុសគាត់ឈឺខ្លួនមិនឈឺខ្លួនបាទឃើញឡើងជើងឡើងហើមតែម្ដងជើងគាត់ហើមផុល ហើយអ៊ំប្រុសមានជំងឺប្រហែលឆ្នាំហើយអ៊ំមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំហើយពីរឆ្នាំហើយគាត់មួយជើងគាត់ហើមបាទអាហ្នឹងគេហៅជំងឺអីដែរអ៊ំសូមមកទោសដែរលើឈាមងាប់ដួលងាប់អូដួលស្លាប់មកជំហៀងខ្លួនហើយចុះលោកអ៊ំមានប្រជញ្ញប្រមាណហើយគាត់ចិត្តហើយ ចុកលេងចុកលេងអុកខាអុកខាហើយប្រជញ្ញប្រមាណហើយអ៊ំជិន70ប្រជញ្ញ70ឆ្នាំហើយเนาะចាហើយឃើញថាលោកអ៊ំអ៊ំស្រីមានជំងឺអីដែរខ្ញុំជំងឺណែហើមហើយនឹងជំងឺខ្លោះចកែវាធ្លាក់ដួលមកឈឺចកែរងថ្ងៃដល់ដួលទេថ្ងៃណាដល់រួចដល់ថ្ងៃណាអត់ទៅបាទធ្វើអាកាទេរស់សពថ្ងៃនេះ ព្រោះដីគេឲ្យនៅទេដីរងឯងដីឲ្យទេចាអូហើយឲ្យនឹងប៉ុណ្្នឹងឯងខ្ញុំមានអីទេគោក្របីអីក៏អត់ដែរបាទដីស្រែក៏អត់ដែរ
Bạn chụp bé ông đã đai cho lột chọc đai ông. Bà... Ê, ông mình con trai mà nè. Con trai ông miền tập pi nè tê mũi nhung sọt. Mấy ông mà. Miền con trai pi nè. Có muối sấy muối. Bà. Chẳng ông mở thằng ấy sọc tục dạng na đây. Nhóm bịt nè ông ơi. Mà. Tàu một cái nó cái ao nè. Bạm quan trong đâu bàn hồ trong đâu. Nhung cục mà tiền đi đi. Không ai sao. Này cái ao đây nè, tiền này. Chẳng, tiền cái ao đây nó ông nó. Cha nè, cái đại kia sạp tàu nhầm đào tới sông kia ta cái ao. Ồ, thằng nè phùm nè sông này hả? Nè nó sạp cái ao. Nè nó khai bồ sát á. Cha, mua ấy thì mình phải bắt á. Chẳng, mà là tiền còn là chi tư. Cha. Còn, con ổ cháu ổ tí tư. Bà, bà là tiền cháu có bìa tiền. Cháu có bìa tàu ở thì nó không khí ở. Chẳng hay chai cũng pria chà cũng pria pốc cũng pria bđai pria pốc nó pốc quật cát ai pria pốc pốc chư sắp hay ồ ba hay khơng ôm sâmra nơ trong rung ọt miên chiang ọt miên ai chăng pê phliêng mọ mấy tơ ôm mi sai đai nưng sai chôl pênh tặc pênh đai chăng tơ ôm nó hay sâmran nơ 2 nẹ nưng chăng mọ ôm mày chà ơ na khơng yô ô tơ đệ nọ tơ hay ông thư ắt cao để chư pê hay ôm chư chà kế đai chăng ấy chà ñm bạ ni bạ chà kế chà hay ประมาณឆ្នាំហើយអ៊ំ2ឆ្នាំហើយអូ2ឆ្នាំទៅក្រាន់ទៅអត់ទៅអត់ទៅអត់ហើយសុកកំណត់កើតជាអ៊ំនៅនឹងតែម្ដងចាសុកកំណត់កើតជានៅនឹងហើយសុកនេះភូមិនេះសុកនេះគេហៅភូមិអីសុកអីអ៊ំភូមិបាក់ត្រាសុកវ៉ាញសុកកវ៉ាញខេត្តខេត្តពោធិសាត់ណាចាបាទបាទហើយកាលតែអ៊ំទាំងពីរមិនទាន់មានជំងឺតើអ៊ំប្រកបរបរអីកាលពីមុនណាខ្ញុំដើរស៊ីស្នួលគេហ្នឹងការនឹងមួយថ្ងៃ3000ទេ3000ណាអ៊ំចា3000លុយខ្មែរស៊ីស្នួលធ្វើអីដែរអ៊ំគាត់ដីគាត់អីចឹងទៅដាំតលងដាំ6គីឡូដងមីទេតោដាំតលងដាំអីចឹងអ៊ំណាចាចេះតែគាត់ថាបានតក់តក់ចិញ្ចឹមខ្លួនចឹងទៅចាហើយឥឡូវធ្លាក់ខ្លួនមានជំងឺចឹងតើបានមហូបចំណីអីទទួលទាននៅខាងណាវិញវាអត់ដែរកាលណាទៅគឺចិត្តខាងគេឲ្យហូបទៅគេអនិតគេឲ្យហូបទៅណាគេឲ្យហូបរាល់ថ្ងៃឬក៏យើងបានយូរយូរម្ដងយូរយូរម្ដងហើយយូរយូរម្ដងចុះអាយើងត្រូវហូបគ្រប់រាល់ថ្ងៃយើងបានកូវីដទេអត់កូវីដទៀតចាប់ហើយខ្ញុំខ្ញុំអត់យល់កូវីដមកចុះកូវីដគេអោយអូចាបាទហើយអ៊ំអាចរៀបរាប់បន្តិចទៅថាតើអ៊ំជួបការលំបាកអីខ្លះក្រោយពីអ៊ំពិការរហូតដល់ថាអ៊ំឈឺចង្កេះបាទធ្លោះចង្កេះរ៉ាំរៃហើយអ៊ំផងក៏ស្លាប់មកចំហៀងខ្លួនហើយជីវភាពក៏ពិបាកហើយចំណូលក៏អត់ជីវភាពខ្ញុំអត់បាទអត់មានស្អីទេរត់តែស្អីជីងមានដែរហើយនៅអង្ការបុកឲ្យទេខ្ញុំតបុំឲ្យរួចរេកមិនរួចបាទអ៊ំបាទអង្ការបុកឲ្យនៅនឹងជួយឃើញថាអ៊ំស្រីហើយអ៊ំទាំងពីរហើយអ៊ំផុសក៏ឈឺអ៊ំក៏ឈឺហើយចំណែកឯកូនយើងក៏រត់បានបាទរត់បានចៅក៏រត់បានតើអ៊ំមកថ្ងៃមានទុកលំបាកអីខ្លះបាទដល់តែរងថ្ងៃឲ្យធំទៅបាទអឺពេលបាយទឹកអីអ៊ំធ្វើខ្លួនឯងមិនខ្លួនឯងចំហូបទៅទិញឲ្យណាបើឃើញថាផ្ទះអ៊ំនៅក្បែរជើងភ្នំនេះចៅទៅមុខទៅបាងគេឲ្យលុយមកចៅទៅទិញមុខទៅទៅទិញនៅខាងលើខ្នល់នោះណាចាបាទហើយក្រោយថ្ងៃដូចថាអ៊ំអត់មានចំណូលប្រាក់ខែអីចឹងអត់អត់មានទេហើយជីវភាពមើលទៅគ្រប់គ្រាន់ទេអ៊ំចាយគ្រប់ចុកអីអត់សោះអត់គ្រប់ឯណាចាចេះតែទ្រាំទៅលើមិនវិញចាស់ហើយរកអីបានបាទចឹងហូបចុកថ្ងៃហ្នឹងបានព្រឹកខ្វះល្ងាចអីចឹងទៅចាបានព្រឹកខ្វះល្ងាចហើយដែរបានហូបអីឆ្ងាញ់ហ៎អ៊ំមើលអត់ទេដែរបានឆ្ងាញ់ទេដែរបានឆ្ងាញ់ទេណាចាហើយព្រោះថ្ងៃហ្នឹងហូបតាមហូបអីខ្លះហូបនេះស្អើចឹងទៅប្រហុកប្រហុយចឹងទៅប្រហុកប្រហុយចឹងទៅហើយអ៊ំស្រីឃើញថាឈឺតាចង្កេះតែអត់មានជំងឺអីខ្ញុំឈឺឈឺរងថ្ងៃហត់សួតទៀតសួតក៏កាត់សួតកាត់រងថ្ងៃហត់ទឹកតាមខែនោះកាត់សួតមិនកាត់ល្បែងអ៊ំហ្នឹង
Nhưng mà bé như sụt. Cất chủng ngư sụt rồi bằng sụt nó mới nói ra chủng ngư hot hot đó. Hot. Hot hot đi cắt hơi tính á. Bà. Đã rô khuôn ai dùng thật lục bình nhọc. Hộp làm khám ai. Ta. Bà. Nó làm khám ai. Ai chỉ cắt nó đang ở rùi nhưng đã tụt bượt chẳng tôi dùng đâu. Bà. Chả đã rô chẳng tôi. Bà. Tạc tạc chẳng tôi còn bán hộp lá ọt ọt đâu. Bà. Đâu ở rùi đâu ạ chứ ạ ạ ạ chẳng tôi nhầm đa đọt sật bọt kì chẳng đâu thì tôi chào đó chẳng đâu cơm cơm tại chẳng đâu đọt sật bọt này nè ờ ồm sật bọt lơ phân ôm nghỉ chẳng bia tao tao hay lăng lơ phân ôm hối đây chẳng tao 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 cái cam anh ồm mày ồm lơ phân ôm chờ lăng tao hối đây là cái thòm cảm chư chuột mùa chả đào rộng kì tao bà bà tao toàn kì cái đọ cái ăn cái đọ ăn cái những cái cái chết tích nó mang một lô cái lạc lô ấy chứ nó mang một khám trăm quan này sật bọ mà giờ sật bọ nó đứt sật sờ bá nghe mồi là bằng mồi loáng đọc nó đầy nó còm bọ giống phía sáng đứt sật thành sao liền nắng sật bọ ngày hao sật bọ và mong niệm phình và sật phình cho là tiếc đấy chẳng à nắng đứt sật thành sao chẳng anh nắng đo từ lớp phnom đi anh nắng phía trên cái do mà thưa ấy nhầm anh nắng cái do từ linh đo thưa thấy kho của phong ấy nó thay vậy, thật ra nó thay á, nó cái nón chén nhá bông, nón chén bị khai là thay á, bờ, và tinh châu đấy mà cái lô phong, sạt cái châu à, sạt châu thay đâu biết đi, bọt lại đò sạt bọ nương đi, bọ nương mà cái lô đôi chỉ trăm bốn chiếc này, sạt bọ nương đò từ lơ tập nôm đấy bông, thay dân sọc dân miền phnom nè, đò khang sọc cả vai phnom ấy còn miền, bờ, rồi, ngày tục ông má na, ai có không mà đi đây rồi bất khoa nghịch từ nã rồi từ nã tàu cứ rồi ba miền này rồi như tàu rồi thế như ham lấp đi lên cả ông croc tàu nã cũng vui mơ thấy sao mà nó lơ tả chi thế bạn chẳng ông sơn po sập đỏ chun ai còn chui ôm kha ban của ban hộp chọc ôm nó mà vừa mới vừa ôm miền trường ngư chạm cài phong hay là môi với cha chở đi hay đang thì tập vừa ấy rồi ấy tê mà chẳng khuyên tha ôm chụp tụt lủng bạ mà khăng mệt tên mà ba nhôm nằng sập sai và đầm bay ơi nôm đầm nằng đi chun từ căn phụ quan đã chia sập rồi chun và còn tại tại miền tập chất mà sự thi trẻ thala chui bà chạy đầm lê nơi bài tập nông dùng đây cái đối chiếc thạo vị ca bà chẳng bà ban phụ quạt nâng chui nhóm nâng chun ôm mà đoàn tiết ông ná bà xong nhóm miền tục xong ở lục chui nhóm thơ nhóm cơ ná cho rô ẹt bàn tê chư tục đây bà phôn rô ấy bưng ấy ẹt bàn tê rô khoa khát tương ơ xong ở lúc chui nhóm phong xong chui nhóm bạn nè nhóm rò ngay miền tục nấu sọc ngay đi rồi bàn tê nhóm bị ca trong đây và phun rò phiền bàn tê xong ở lúc chui nhóm phong bạn ông phụ mi phục mà bằng ôn mà chỉ tì cơ đục chỉ tì sản lãnh mà đón tiếp bạn khuyên tha lực ông tiếng phi gọt bàn điệp rộp ở phi tục lũng bạ rồi nơi vừa chăm thang ngay là bỏ gọt bà bên ta quạt chụp cả làm bạ khả năng mệt tên được nông chi và phiệp bà ruột nơ bà tìm mối nó cứ quạt ban điệp rò hay lục ông phó và quạt miền chấm ngư lược chiêm bà sập mùi chấm hiền luôn ông phụ minh bà bên ta quạt đa gom ruột bà thưa ấy gom cá đai hay đi ai ông sấy khẳng đấy quạt miền chấm ngư chỉ kẻ bà thọ chỉ kẻ bà chỉ kẻ bà chẳng bà đây mình đó ông bà chẳng ô hay toàn bàn tục về tới đấy ông à miền thạc cá thứ bảy ba cây thạc quạt miền cá bạ trăng chặt kẹt lại quạt ở ai để thuê cây cá ai bán thế ba ai cây thạc quạt pì cá từng pì nẹp ở đây ở phôn tai mà đong ai rỉ cá hộp chọc nó là quạt miền phiêu bạc hạt ai quạt ruộng rụng bằng tai nẹp chặt khang hót bài chặt nôm chầm này tích tua chun quạt
ngày nào cái bàn hội tới của bàn sinh anh tư và ngày nào đại ót tới của ót chân tư và đôi thà hay làm mỗi ca sinh nơi ông bố mình nơi không tôm không sót và không biên chỉnh trang không biên thuê không biên của ô dây tê và hay bên liền màu nó có lịch có sọ tất và cho tới cái này kê những cứ biên thiệp xa ôm cho có hơi và hay bởi mấy cái đau có cái đau hút hay tạm đoàn và anh chẳng hay khuyên thác quật miền chụp ca làm bạ lăng mình tên ông phụ minh hay bà sân thì miền ông phụ minh trong chuối quật và thay một cái lớn năng ai quật miền ông co được có ông phụ bộ được khúc xe xe ai ông phụ thông tam khuyên ông bát phụ vút được có phụ tạ bà khuyên ông nâng khu ông nôm một chuối lúc ông tiếng pi mà đoàn tiết bà hay thằng ấy ní cứ khuyên ông có miền thạo bì ca rồi bỏ hỏa sọc rõ chun bà mai đại phụ quan luôn là thà rót làm rách ba quật miền thiê chè thala ba tập chất phơi bón phơi tiên chui từ đó nè lồng ba tam là dẻ khen nhom đại khen nhom tim mũi nó cứ lục om bật sọc thề ba nâng spa mây ruột sầm bạt ba đại tì pi cứ bong sợi bật dí ba nâng spa mây chạp sờ rươn đại phụ quan từng học kia chỉ sọc rót chun mai luôn là ai thà rót làm rách ba quận ban ôp thom thảo ca tam rịa khi nhom ban phù vút hay khi nhom có số đỏ là thảo ca đọc mờn viên là ông đấy ba đọc mờn viên mà đang mà pay pram đà la chun từ ông của ban đọc về ai chi được tiếp ba của à lộ màn chuối nhom cò na hà chuối nhom thon thâu nhom ăn mi chân mai nồi tê đau nồi tụt tụt bia kia ăn mi nắp bốc thì tự thực nhom đi ăn ngày chi mơn ba lục ông bài chơi đấy ông ba chẳng ông lục ông phó chun chun mà miền bắc bây giờ chun phò để can sọc rồi chun đấy để còn ông thầm tạm cái này lục ông phò mang đầy sốc nền bao nồi rồi xin chun tay chun tay chun tay chun tay chun tay chun tay ban chẳng khi ông ban cơ sô mò côn ban là tập chất rồi bỏ ông bắt sụp phênh mà đong tiết ban đang lục ông pro họ ruột sầm bát ban đang bong sợi bắt dí ban đang xoa bay chạp sờ rươn ban sô mò côn là tập chất đó là o mới đi ban hay ban chui là đó cuộn quan ban ta mà dẹp khi ông ban hay khi ông ban cơ sô chun mẹ chun thò đặc căn ông của đôi chị bong hay cơ sô buông xuông đó tiêu đá chín năm chắc là châu chín năm thứ mấy ban sông bờ tiền po chơi sợi dây xua sợi dây sọc cái cô là dụ dươn du bà tập can lục om bà nâng bong sấy nâng con cua sa tập o kia rồi hai chị phải xem thằng ở chuột bật tia tai put tập po tiếng lai buồn bạc ca cứ ở dụ vấn nạn sạc hạ vấn lẽ còn bay kinh kinh lao bà khi nhung bà put sa của sôm thèm nó o con tập đo lục om phó om sấy bà đại con ban ôp thom tập đo con cua sa lục om đại con miền bịch ca tháng pi con cua sa bỏ con đi hãy nhóm bạn bất tắc của sôm làm nó côn nâng buông xuống tê bà đa cho nam chắc là chỗ cho nam thầm mây ni chỗ bay bạch thai xa ta đó cùng cụ xa bọc gọt bằng o gọt miên sọc hiệp lo rộng xì tù tiên miên ban thì chết tử chung đôi tử góp phung chay tờ tì chất tì chung ai chụp tè sạc đầy sọc sạc đầy sạc bài chụp tử liệp chụp tử chay sạc đầy xúc đầy sạc phẹm côn cụ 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 xa bỏ vi chìa chung ai pi chung ngư cách hà phong đài bạc thì mình chọn đây khi chúng bạn phụ bút cửa sông cửa bọc côn tất cả ông phụ minh bọc mai bọn bọn tổng học lia bạn đã tên tại tu sản á rồi là phí tạo sự cảm ơn phiếp nhưng bạn tiếng phí rút và hãy nâng tên tại quam trô tên tại ảnh đất tên tại sản lãnh của nhóm tổng học lia hay nhóm bạn học côn mà đón tiết tất cả ông phụ minh bọc mai bọn bọn tổng học hay cả sông chút bó đập ra phơi chết phơi chết ngay xong rồi chụp tại sốc sở bắt tổng phiếp tổng học lia bạn bạn đã tìm mình chọn đây khi chúng bạn phụ bút ba khi chúng bạn bật ba sông học côn nâng sông chỉ điểm lia បាទស្ដាប់ប្រវត្តិរឿងរ៉ាវរបស់គាត់បាទផ្សេងផ្សេងគ្នាឲ្យគ្រួសារទាំងអស់មានសេចក្តីទុក្ខផ្សេងផ្សេងគ្នាបាទបូករួមទាំងអស់គឺជាសេចក្តីទុក្ខដូចគ្នាបងប្អូនទាំងអស់បាទឃើញនៅខ្សែវីដេអូមានទឹកចិត្តអាណិតអាសូរបាទសូមជួយចែករំលែក
tới đó video này phong và đã nát tới đó bộ quạt hay dương có bụng chạm bạch lôi cãi thế bát có đoàn tay không ca chạy nằm lệ bần nó bát xôm bằng phong được ổ khí chùi tới đó quạt mà đoàn hay mà đoàn tiết bát hay cái nhóm bát có xôm chùm điệp lia miền bà màn phần này có xôm mát bằng phong được ổ khí miền là dụ dương dư sau cục hiệp là ổ đô xì miền bát càng càng cực nơi bật thụ bầm nón thằng ổ phong thằng ổ chụp tay xe rây xu xe rây xu phẹm bằng cốt cực bà ca bát nhóm bát mộc xôm ổ xôm cô rụp lia bát.